Nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no ces kuv kuj rov qab tuaj mus thaij movie thiab. Ces kuv thaij movie rov qab los mus tsev. Tshav ntuj kub tiag tiag li. Tiv tshav tiv tshav xwb. Ntshe thaij movie ntshe kuv rov qab dub dua. Kuv yeej dub tab sis ntshe tseem dub tshaj no ntxiv. Koj wb yeej dub ib yam. Koj dawb, dub ib yam thiaj tau los nyob ua ke. Koj dawb ib leeg thiaj dub. Plaub ua tsaa nkaus xwb. Xav nce tsheb los? Xav peb pais ko taw no. Koj nce tsheb kuj rub kuv tes. Cas yuav thiab, cas yuav kuj tej no nrov nqaj nqug li os. Ua caum ib caum YouTube, caum Teej Xeeb tus thiab. Teej Xeeb thiab. Tshaj plaws ces nej caum Pheej thiab Lis Koob Txuj thiab Ib Xais nkawd tus. Kom nej caum tshaj plaws ces yog Ib Xais nkawd tus xwb kom peb thiaj muaj siab ua movie os. Nej tsis caum Ib Xais nkawd tus ces tom ntej ces peb nyias yuav mus nyias li na, qhov tias peb tsis muaj nyiaj YouTube noj, peb tsis muaj mov noj. Ua li hais, zoo ib yam tsis muaj neeg saib YouTube ces peb tsis laib nyiaj ces ib leeg mus ib qho li ntag, thaum ntawd peb tsis ua YouTube na. Thiab tsis muaj chaw khwv qhov twg ces ntsia ntsoov qhov nej saib peb xwb. Rooj kuv taub hau mas. Tau mob. Rooj mas tsis mob, tsis koj rooj mob mas. Koj plaub nthav nthav. Xoom haib na ho, txawm hais ntawd luaj luaj. Tus no xoom kuv zoo nkauj tshaj plaws nyob rau peb lub zos xwb ib tau na ho. Zoo tiag tiag. Koj hais dab no ib hmos koj rua rua lo. Lub tsheb ces haib tag mus no li. No kuj yog peb tuaj mus thaij nas ntawm tab laj center, es tuaj saib qab ncaws thiab. Ua yog ncaws koj ne Kab Zuag. Đói. No Kab Zuag. Kuv xav yuav ib lub. Nej tuaj mus dab tsi os? Koj Zuag cov tsho hnav zoo mus ntshe tas nram tab laj peb xab hnub pob. Them tom thiaj muaj cov haib yom. Cov koj ntxaws las tis haib nram no xwb. Koj ntxaws las tis. Koj ntxaws xub li cov zoo nkauj xwb. Lawv tsis muaj cov tsho kom zoo. Wow, cov qhov ntsaws liab liab saum no zoo nkauj luaj li os. Tau hnub peb muaj nyiaj peb mam tuaj yuav. Yog qhov ntsaws las tis haib kawg yom. Cov no hiaj, cov hiaj no, cov no tsis zoo nkauj me tub. Kuv cov no nws loj loj kuv hnav tsis laib os. Nws loj loj. Tsho tsho kom no nws loj loj. Peb cia yuav ib daim pes tsawg no? Wb yuav ntaiv no, ib daim ntaiv, daim xav maj 350 os. Tab laj peb xab. Nkaus kuv yuav nab, nab zoo cas ne no tsis muaj. Cov khaub ncaws haib xwb. Nej cov khaub ncaws liab liab na, pes tsawg na, cov khaub ncaws liab los ti no koj no. 300 tawm los. Twb yuav npaum ib daim tiab xab kawv hnub peb yuav ntawd. Cov tiab haib kawg thiab yom. Ib pliag nej mam hu nrhiav kuv. Hais tsi? Nim muaj muaj li os. Ob ha, mob mob tseem mob mob kuv sab tes. Kab Zuag, koj puas kam kuv yuav cov ris ntug no kuv hnav na los? Tej zaum tsis laib hnav pais hauj lwm los pom. Hais cov ris ntug ntug na. Ntsis saib puas muaj tej yam haum siab. Tsis muaj li as. Ua no lawv cov khaub ncaws los ti los ntau kawg yom. Dua di thiab. Kuv twb tsis nyiam cov xauv xauv tam sim. Koj cov no tsis hnav, tas lawm koj tsis muaj nyiaj kuv mas nrhiav kuv xwb. Lam dag xwb, koj yuav ces hnav kawg mas. Tsis yog kuv hais ntawd koj chim los? Tsis yog kuv hais ntawd koj chim los? Ho dag dag li ko. Koj tom no xwb. Ua, pem tom no pais. Tso tom no tsis tau pais. Ntsis saib khaub ncaws na. Puag tom. Saib he. Tod, los qab tod. Hais mas nyob tom ko. Koj yuav ces koj yuav. Koj puas nyiam? Tshaj, kuv ntsia ntxim tshaj. Wb yuav ib ce liab saum no rau koj yom. Cov liab no yom. Koj puas kam hnav? Koj tsis kam hnav. Txoj kawm tej mas twb tsis hais mus lub tshaj khuam. Tsis zoo pam plaub hau, tso plaub hau thiaj zoo nkauj, pam plaub hau. Hais tas nug lawm ib ce pes tsawg. Cia kuv twb tias tsis yuav, yus noog kiag uas yus sim yuav yuav ntag. Tsis tau nyiaj. Tsis kim. Qhov mas ib ce no yog 8 xees thiab 9 xees no ces hais rau cov 2 xees no yus kuj tsis kim. Cov no nws tsis lug no yom. Ntawm no kuj rov qab los mus saib khaub ncaws mais thiab yom, rau qhov tias puag ta kuj saib saib khaub ncaws pem, cov khaub ncaws los tis liab liab pem tib si mas kuj yam tsis tshua haum siab pes tsawg. Ces thib no ho los saib khaub ncaws mais thiab. Ob tug hluas nkauj no mas xaiv khaub ncaws nyuaj kawg. Ncig rau ub rau no li. Mus saib seb ho yuav xaiv khaub ncaws li cas, ces yuav xaiv nyob tag kev li mas. Tsis hnov lus zoo a? Yau yau. Rov qab thaij dua xwb. Kuj los saib khaub ncaws mais tag zog ntawm no, qhov muag ntse tsis ntse li. Puas muaj cov hauv siab thiab na? Muaj kawg los? Tsis muaj nyiaj yuav yom? Yog. Los saib tsho no, tib co tsho kim kim, ib co tsho kim, kuv nyiaj lub xim cov pem zaum no sis es 5 xees nkaus, 5 xees yim nkaus, kim dhau peb tsis muaj peev li os yom. Lwm lawm. Kuj nyiam los rau xab npug saum no los saib os. Khaub ncaws. Rau koj kuv twb tsis tshua nyiam. Ib yam. Tuaj tsis saum no na. Peb tej theb nam tas ces kuj los tuav qaub noj kom kua muag teev yees. Ib xais, ib txav ntej no lawv thiaj laib kev los mus. Ua tso. Nyiaj nws twb tag. Puag tod, puag tod. Ua ntxim os, ntsim dhau os. Xav kom nrau los ua xeeb ntau ntau. Kom nws rau kom ntau ntau ha. No ces kuj yog lawv muab cov taub ntoo coj los tso rau tab tom muab tuav. Ces kuj yuav muab cov qhob pub tom no coj los tuav saw thiab, kuj yog peb tuav sib saw. Ntxim qab tiag tiag. Nqos qhov ncauj pab ci lawm. Cov khawv kheem thiab pab ci. Pab ci saj qhov pab ci cov khawv kheem thiab. Saib pab ci no. Wb no yog 40, ob qhov 40, ob qhov 40. Lub tuav tau kiag li thiab na. Xyov ib pliag no yuav ua cas qab li os Paj Ci ib. Kuj los mus rau tom lawv cov khub hluas nkauj hluas nraug tuaj ncig tas laj os, tuaj noj nab vam no. Paj Tshiab peb yuav tshuaj. Twb muaj tus nyob rau hauv, koj nkag tus hauv twb muaj neeg hauv. Paj Tshiab mus yuav tshuaj. Cov twg na? Cov no ntag los? Yuav kiag hnab loj no los? Coj mus noj kom tag hnab koj kiag yom. Kuj yog tias Paj Tshiab los mus yuav tshuaj na, ob hnub no ces kuv cem, kuv tias kom nws, kuv cem thiab, kuv tias kom nws rau rau siab noj mov no ces nws kuj tias nws tsis tshua qab los noj mov no ces wb kuj tuaj mus ncig ncig tab laj no ces kuj yuav tshuaj qab los tej rau nws noj thiab na yom. 15. Tsis, mas them no mas laib mas. Li cas? Li cas tais? 30 phav los? Ua ke kiag mas, sim kiag saib zoo cas. Ces tag no li cas? Koj mus txog mas koj rau rau siab noj na. Koj tsis xis los? Koj tsis nyiam cov tom no. Mas muab no. Yog ib hnab noj ib lwm xwb ntag los puas yog? Ib hnab ces ib hnub txaus noj ob pluag los? Noj ob hnub, ob hnub noj tag kuv mam rov qab tuaj yuav dua rau koj noj dua. Yeej xav kom nws noj ntau tab sis mas nws tias yuav me ntsis coj mus sim tso puas haum cas. Tais, kuv yuav rau koj noj na, koj tseem ua nrau kuv thiab los? Puas yog tias cov tshuaj kuv yuav koj noj tsis qab li no? Thiab puas yuav me ntsis ntxiv mas yuav me ntsis ntxiv lawm mas. Sim li no tso los? Koj tus koj ces tas ncauj dhau. Tais, tsis yog tus nrog, tus txiv os. Txiv ho. Tus txiv os. Lam tso dag xwb na. Tsuas yog 60 phav. 45 los li cas na? 55 los? Kuv xav tias 40 no. Tsis muaj ces kav liam 5 phav ces pais. Muab ntsaws koj lub hnab txog no tsev kuv mam au. Ntawm na, pais mas, cia nam koj laj laj ncav los pem no li ncav tsis txog chaw li os. No mas, phuab kuv tsis tau tes li no los. Kub cev tshais haus, ntxuav cev ntshawb dej zoo zoo ua tshuaj kub cev ho. Ces ua tsaug niam tais. Ces ua tsaug. Mus, wb mus tsam lawv laj laj tos wb os Paj Tshiab. Wb kuj los yuav tshuaj rau nram no ne, wb lawv kuj yog tias yuav zaub nyob rau pem. Los, los los. Mus, mus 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 mus. Mus ntej. Mas, mas. Kuv nqa koj zoo koj tiag. Na, tiav ces poob puj pauj me ntxhais, rau siab noj mov na. Mus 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 mus. Tau sij hawm lawm, dab tsi na? Mus. Peb kuj los yuav khoom tag hauv no thiab yom, ces peb tawm ces npaj mus na. Yuav mus thaij ib tsam nees nyob rau tom tus theem ntais tom no. Twb yog tias wb kuj tseem mus yuav tshuaj rau Paj Tshiab ntawd ces ib nyuag ntev zog thiab. Pab, nej laj tos wb tag li os. No ces txog sij hawm thaij nees na, ces li ntawd ne, ib sij peb mam rov qab tso rau nej saib dua. Ces wb yuav thaij ib tsam nees nyob rau ntawm no ne yom, uas yog tsam nees uas mus sib ntsib. Li ntawd na.